Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana Dodo yekubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani Vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani Fuyo mayizala amakhani Koma mazali Sikulwane sihle sikaXhosa sikaYinza sikaRharhabe sikagcaleka sankosamntu sikaTshiwo sikaMalangane sikangconde sesingenile ke apho kule nkqubo yethu madoda iTV ke yaba ngosiveza ukhono leyo apho ke siphuhlisa khona imvumi jikelele ke zomculo yonke ke imiculo ekhoyo singakhethanga bani ndisibulisele ke mna ke ndinguGatyeni uNdondela umama lunkomozi bomvu umnyaba umsengana igama yaba nguKhanyile ifani yakwaMpahla nzinzile ke ndinzalelwane yapha kulandawo yaseCofu Mvaba kodwa ke ngokuhlala nilapha ke kweliphondo lentshona koloni kwelenhlanzi sinendwendwe ke namhlanje apha ke yaba ngumculi lowo ocula ke umculo we-hip hop nguye lo ke naye ke apha ecakwam uzawusithela vandla kuni ke babukeli nabaxhasi ke besiveza ukhono TV nguye lo ke umntakwethu apha ecakwam yaba nguStukes ke lowo Mntakwethu masibhotise sibulise apha kusiveza ukhono sikwamkela futhi nakanjalo sisithi ngawuxebelela ibhatyi yakho kusekhana lapha sizawuhamba ke kule ndlela thina sobabini sibonisane sixaxisane sibonisane into ukuba siphuma kanjani okokuqala nje manje ukunika ithuba lokuba uzibulisele naba ababukeli ke besiveza ukhono TV. Okay manje qale ndibhotise nami kubabukeli besiveza ukhono TV qale ke ndibulele nakubo abantu besiveza ukhono TV for baba benami namhlanje mina ke ndinguStukes mina yaziwa ngerhumba yokuqala ke indlela zimbini kuba ipackaging zingayekwa but besides into kaStukes mina ndingu onke igama ekhaya yeah onke sisizukulwana sakwaQabide ikhaya ke likuGatyana kuMahasana ngapha ezantsi elwandle lale kuthiwa kukuzwe litsha kuyo ndinguthangana ke mina ke uKhila umbamba njalo futhi Mbukelo intanda njengoba sesichazile ke apha kuwe uba ungubani umntakwethu apha namhlanje kodwa ke njengoba siyazi ke nina abalandeli bakhe into kokuba ucula umculo we-hip hop nifuna ke siqale asizobele into kokubana uqale kanjani wabheka ukweliphi ke ngoku ikhabathiso kuthi ganguku mntakwethu uStukes ndiyabona ba ungumculi we-hip hop masithi mhlambi uqala kwakho ucula i-hip hop uqale ngomphi unyaka kwaye mhlambi zaze sithini isizathu zokuba usundiswe intoni uze ube ukhetha i-hip hop lena ibe ikhona eminye imiculo ekhoyo. Ndingathi xa ndithetha ndithi ingcambu yayo isuka ekhaya uyabo ndingatsho because like i-cousin yami bimamela i-hip hop kakhulu yabo and binambe ndimamela ke ngokayikhala ingoma like ndiyazi ba okay le ngoma ndiyazi ba ithini so ndiyakwazi uyiqaya from the start idiyophela i-lyrics ndiyazazi yabo so that's how ndabaseleka i-hip hop naqonda lo mcula tengunganiphilisa uyabo so move to Esgela ke ngoku yabo kukho laa nto kuthiwa koncithana kusasisebancinci siyagwarana ya straight when it comes to hip hop ke ngoku kufika kuthiwa ngudisa uyabo so yaqala kanje Esgela yabo so siyancithana Esgela then I think I was on grade 3 nanikwa grade 3 yabo so sincithane eklasini yabo only to find out uba no man abantu ndiyabacisha kokuncitha yabo then umiswam uzonimuvisela to kwa grade 4 kwa grade 4 ndifika ndizi way 1 licisha wonke umuntu up until grade 7 yabo after ke ngoku after that day enye classmate yami khona enye classmate yami kwakuthiwa ngoClinton igama layo abesithi umjida no man ndiyakubona fethu uyancitha so how about sithathe le way sifaka apha emculweni because nawe ndiyayazi ba like uyancane umculo how about sithathe siyenze ingoma le way sidisane phana like okay xa usitsho kanjalo wenza amancane same day like bonixela la way xa ndibuye esigefika pha kumndahla shutdown nayo ndiye homework yami aqhuba ndavana nesitunda ngicela ibeat bakunika kokukala ndayifakela ibeat kwathiwa iphi ingoma inoba eksene nobhale iparagraph e1 nobhale iparagraph e1 kuthiwa uyaxoka inoba ingoma le lento kodwa lapha ilapha kumeni ndiyayiphila le way ndishoba ndizoyenza le way kwathiwa manifaka ndafakwa ndandibhale nje chorus yodwa ingene ichorus no like bakhala studio no ichorus it's fire like khawuzama ubhala iverse yabo from there ayibhala iverse to tell you the fact ingoma like yapopa like iWest Coast yonke nanse Saldanha mosonke yabo yapopa iSaldanha iFreedomburg iLangville yabo ndandimndedwa omncinci crew yabo abanye abantu badala sithi noba sivayile saye every close
fika osisi abadala sebendinika ihak uba yhu nanku lo mna ngicela ngoma kaClinton. I was like le ngoma seyilendile le ngoma so kunoba yenza umdla kakhulu naxa ngabana ke ngoku isenziwa ngumuntu omnyama njengawo ngonam uba like make ndizame ubhala ke ngoku into ebambekayo besides into yedisu yabo. So that's how qale khona le wezi. Sikulale sihle sikaXhosa abantwana bomgquba nako ibalise soba uba uqale kanjani uthi ke abe uyangena kumculo wehip hop. Lo muntu ke uchaza uzoba njengomuntu abe netalente enesakhono engakuthiwa uyithathe kubantu bakowabo waqonda makayizise ke ngoku apha kuni lento. Kodwa ke ngoku ndiyarhalela into yokuba ke ndimbuze into yokuba njengoba engenile ke ngoku e-studio mhlawumbi i-studio besebenza phansi kwaso sesiphi sona eso studio nemicelimngeni athe ke wadibana nayo ngelo xesha ngoba ndicinga into yoba uneminyaka engapha kwe-15 ekuyo i-industry kumkhakha wayo ke i-hip hop lena. Mntakwethu siqale ngokuthi abathandi bomculo we-hip hop ngela xesha baye bakwamkela kanjani, waziva na uba lento lena yinto engathi ke ndingaqhubekeka nayo, ulwamkelo lwafika lwanjani kwaye ungena kwakho e-studio njengoba uyiqala lento ufika mosuzibona into yokuba hey uvalo lutsho ngamandla andiyazi lento ndiyayiqala yonke into intsha kum ngeli xesha. So mandithi i-atmosphere okanye wena ngokunokwakho waziva kanjani? Mna like I felt big. I felt big but ke anoxoka like i-hip hop ayizange yabanathando from the start. I-hip hop like abantu i-audience zange yayincane i-hip hop because abantu they believed uba i-hip hop ngumculo wotsotsi abantwana kuze like bacule kahle kule nto yabo funeka basebenzise into zichayayo bachaye bazotsho bacule yabo. So zange kube lula man, zange kube lula uba kule level ndikuyo ngoku but ndazithemba kwaqala like ndaqonda ndiyazixela le nto ndiyayenza lena bethanda abantu bengathandi although ndiyazi ayibobutsotsi aba lewe qha abantu banelangqondo uba xa senza lo mculo wethu siye sidibane nento ezichayayo sichaye. So ingathi kuze siwenze mbhetele umculo funeka sichaye. So i-hip hop like zange yathandwa, zange yaba welcome i-hip hop like abantu zange bayi-welcome tu i-hip hop yabo. Utsho kanjalo ke mbuke lapho ngasekhaya kodwa ke ndiyarhalela into kokuba ngoku siphinde sazi into kokubana amacwecwe aphansi kwegama lakhe okanye i-single tracks eziphansi kwegama lakhe zingaphi okanye mahlambi usebenze nobani uzothi ga ngoku futhi ke ngoku uphezi kwantoni uzothi ga ngoku yintoni nina njengabaxhasi nabathandi bakhe enilindeleyo kuye kwesi sigaba sikuso ngoku? Mntakwethu naba ke abalandeli bomculo wakho we-hip hop sowufikile ngoku mahlambi ingoma osele unazo phansi kwegama lakho njengoStux okanye mahlambi i-album osowunazo uhambe waxakathula wabe umandown kwaye mhlambi bikhona into phezu kwayo ngoku ihamba kanjani? Okay like kuyabona kuyinto yengoma bayinoba zingaphi. I won't lie. Andizazi nami. I won't lie andizazi nami yabo but zininzi yabo zininzi. I-album ke yona ke andikayenzi album. Bendidrophe i-EP bendenze i-EP and the EP yami is giving numbers ku YouTube yabo. It's giving numbers. Bendenze i-EP and it's fire like I feel like igama layo ngukukhanya yabo. So i-album andikabi nayo ndicinga uba mhlambi inengoma ezingaphi yona xa i-EP ne-6 songs na-6 songs i-EP igama layo ngokukhanya but i-album andikayenzi nobangela uba ndingakayenzi i-album ndisafuna i-studio esi-grand with high quality yabo. Ndiyazi uba ndenza into original man yabo ndidinga a lot ndidinga nee-beatmakers ndiyedwa man kule nto yabo. Kumaxa benza kubuza ke into yokubana kule project yakho kule nto usebenza kuyo ngobani mahlambi abakuncedisayo mhlambi khona ikhampani ethi iyakuncedisa mhlambi no-arts and culture nomasipala nazo zonke izinto badlala nxaxheba ni abo bantu bakhona? Akho nto injalo but akho nto injalo ngenxa yoba ndindedwa like anateam yabo anateam like iiway ezinintsi apha emculweni ukuze zihambele phambili zidinga ube grand financial yabo. So andikabikho grand nam financial yabo and andinateam and akho nomuntu ondiqondayo uba ndi-close naye onengqondo yoba what's happening to i-industry yabo. Mna ndiblank nje andazi into ndinesakhono naso qha.
kanye ke kuloo ndawo esayibeka esayizoba umntakwethu loo nto ithi ke ngokumbukela apha ekhaya luxanduva lakho into okokubana wena uxhase usapote abaculi nokokuba ngophi umculi nokuba ufuma kwephi na igenre njengoba nimvanani ezichaza uStux esithi ke yena akakho umuntu umncedisayo uyazizabalazela uyaziphandela izandla zimanxeba kukuziphandela sitsho kapha ekhaya sithi njengelixesha langokuba umcula usathengiswa ngokwe-CDs kodwa ke zikhona iiplatform ezifana ke no Spotify nabo ke onantsika ke YouTube apho ke nifike khona ne-streaming ngoma zabo ni-like ni-subscribe ngaloo ndlela ke niyabakhulisa nina ningabaxhasi babo ningathengi ningakhuphilisani umculo ngokwefoni loo nto ayibakhulisi wena uzawuthi bekugqibeleke kukho uStux kanti ngoku angasekho uStux ngenxeni yoba nawe unegalelo ekuthenini ekumcinzeleni ukuthi ke angabheki phambili luxanduva lakho ke mbukele xa sekuphakele ingoma wena ukuthi umsupporte nganxa zonke umbone ekhuphisana nabaculi ke bangapha kwamanye amazwe naba ke balapha local umbone ba uyaqasheka na uyavuya uthi la muntu ndiyamazi nje ingathi bephuma endaweni ethile kule ndawo ke mna ndikuyo mahlambi ke mntakwethu Tholele Duna kumakhasi onxibelelwano xa unobapha ababukeli besiveza ukhono ufumaneka kanjani zithini zonke ezangcombolo kumakhasi onxibelelwano masiqale ku-Facebook ngurhumba yokuqala Stux yeah that's my Facebook account uTikTok ndinguStux E2E Records okanye Stux ZA yabo Facebook page nguStux E2E Records yeah kulapho nifumana khona ke injalo ke mbukeli oyintanda apho ngasekhaya ke ekuzobela into kokubana ufumaneka kanjani kumakhasi onxibelelwano ndifuna ke ngoku kule EP yakhe beyichaza esithi nengoma ezintandathu 6 yengoma mhlambi yephi ingoma ebalaseleyo nethe yaphuma phambili nayithandayo kwezi ngoma ndazazi zezakhe zonke uyazithanda uzibhale ngenjongo kodwa ndifuna ukwazi le athi noba ndihamba ndiyabizwa ndiyoperforma le ngoma soze ndishiye noba zimbini ezintathu kodwa le ndiphuma nayo phambili mntakwethu ngamnizobele ubuthi inantsika isihloko sayo iphi yakho uthi kukhanye ndiyasiva sinentsingiselo enzulu kakhulu sizawuya kuba kwakutheni uzothi ndifuna uyithiya ngolu hlobo kodwa make siqale apha ke into yokuba yeyiphi yona othi uyayithanda ndishikwe zangoma mhlambi ke ubuyikhuphe kophi unyaka kumuntu ongayaziyo hayi ingxaki ihlala lapha engqondweni ekla EP yabo but title yayo ithi umyalezo that's my go to song ndisho ngayo like ne-ice niyibreaka ngayo kanifika istage aqala kanti yes umyalezo mhlambi kwakutheni ukuze ube uyayibhala le ngoma kwawusingisele kweziphi impawu klanto yoba kukho abantu mosabasi zothi bathina bayasisikala bamhlambi wena ubani uNtswembu kunobani no like mna ndifuna uba kulo benindifaka kulo competition so mandike ndinike umyalezo nangu lo myalezo like nibone uba who's the best mna andixoxe loo nto mna qha let me give you this message yeah okay awusukaleni madoda nantso eyibeka madoda esithi ngumyalezo ingoma ke ephuma phambili sayazi kumntana ubunjwa kwabo ubunjwa apho azalelwe khona futhi inkxaso uyifumana kowabo ndifuna ukuva ke ngokuba if usapho lwakhe ludlala endimani njengoba sebonakala sezawude ezokhupha ne-EP nje mhlawumbe ifamily yakhe imxhasa ndawoni sibe ke siyagqibela ke sithetha ke ngokuhlala jikelele nazo zonke indawo ezimngqongileyo uStux lo mntakwethu masithi ke usapho lwakho njengoba ubusitsho esithi into yakwenu lena ukhule kukho abantu abayenzayo phanga kweni mhlawumbe ifamily yakho edlala nxaxhebani apha ke ekuphuhliseni umculo wakho kanye ekuxhaseni ndingathi badlala indima enkulu like for example yabo kukho into ekuthiwa yi-marketing ngapha kuthi yabo mandithi ndizokhupha itrack yabo but andikayirelease andikabeki nedate yabo but ndifuna ndithi ndiyikhupha le track bese ifumana i-likes ezininzi so ndizokwenza ntoni ndizokwenza isnippet endizosikhupha before I release the track so kulende esa snippet so when it comes to you ezinje xa ndenze isnippet abantu bokuqala ushare la video zii-family members zam ngabantu bokuqala bazoyishare so nakanjonga ku-status ekusenomdiwe uyifakile lewe kanjonga ku-status uFrontman uyifakile lewe anjonga apho cousin uyifakile lewe so all over and one day I even heard my mama confessing uba yuhamba nama uyayenza le nto yakho benike namamele ndiyabava nabantu bethetha uba uyayenza like okay yaphila le so so
Alright ke mathola mahle mathola nyongande kudlelana ke sitho thina sithi sahleli nayo ke le ndoda apha isizobela kakuhle indlela athe ke wabe ungena ngayo ke apha emculweni kodwa ke zikhona izinto ezinhle zikhona izinto ezimbi kodwa ke ndifuna uqala engezi zimbi zithe mhlambe wathi ngosendingenile nje ingathi ndingayiyeka lento ngoba akho nto ndibonayo enhle ezayo mhlambe ke zeziphi ke mntakwethu lo imingeni othe wadibana nayo wena njengostux apha kulomculo we-hip hop njengoba uchaza nawe uthi ngumculo ojongelwe ezantsi abantu abazinyazayo ngawo sitho ke sithi ngoku kodwa sokule ndawo kuyo yo zininzi andiyazi uba ngazikhankanya ndithini but the worst is ilanto yoba uzazi uba like ndinayo malento yabo ndiyiphiwe lento and nami ndiyazama uziphusha nami kwi-social medias yabo once ube uzazi uba like unswembu nawe ube unswembu for real but ungafumani bookings yabo lawe yeyona way ikusengayo le iyakusenga sometimes uqonda uba ndiyacinga ulahle itawuli man phinde uthi ka uhleli uqonde sendihleli nje man qonda uba ndicinga ngobhala but kutsho ibeat ndiqonde lena yeah like so laa nto iyakuhonta ngokwayo like iyakuthinta laa nto lapha kuwe ngaphakathi yabo noba ungatyhafiswa ntoni but into yongafumani bookings like ngathi into ongaqapheleki andikho recognized yabo yona wenqondayo ba iyandisafisa ke mhlambi wena kwinto yokuzipromota wenza ngokwaneleyo na khona ukuze abantu bayibone nayo yonke umculo wakho uyawusabalalisa ukhona ukuze uthi mhlambi bandlela indlala ngoba le nale ndiyenzile kodwa akho umuntu uzawubuya ke ngoku abuye azongiqasha ndingazazi ke nezizathu ezibangela ba anganiqashi no way like ndiyayenza lonto and that's where I feel like I need a team. Yes. That's where I feel like I need a team. Ndiyamdinga umuntu ozoba busy marketing. Yabo, ndiyamdinga umuntu ozoba busy, ozoba khona financial. Ndiyamdinga umuntu ozo-organize i-events like. Yes. Mina yangase ngoku like ndenze lento qha. Because bakungathiwa masenze lento singayenza kude kube ngomso nangxaki. Awunaqha. Ndisho ngalonto yangase yabo. So andiqondi uba ndingazichana zonke ngelitye elinye ndindedwa yabo. Andiqondi uba ndingaba nawo amandla walonto. Mhlambi ke ngoku wena njengomculi osakhulayo ndingatsho ndithi usakhula noxa nje ndikubona ba sewuneminyaka ekuthi ke ibe pha ngaphambili ngubani umculo nothi yabona kanti nocula naye lona umcule izinto zamhlambi zingandikazibona zibheka phambili lo ubani kadibana nje nalomculi nje okanye nobukoyiphi na igenre xa sidibanisa lento siyenza sobabini nami ngayincedisa kwelicala mhlambe naye ikhona into anoyizuza kwayena kwangaxeshanye ingxaki i-trick le question yabo i-trick ingxaki izofuna ndi-name drop and which is izoba ngathi xa ndidrophe igama lakho ibengathanda ukufili wena uyabo but mna I think into enondibooster uyabo into enondibooster I think if ndingaya kwi-stream senkosi ukhona umtshithe kuthiwa inkosi yamandebele and that's my bro big shout out to him futhi if ndingaya kwi-stream sakhe I believe uba yabona from there i-bookings can come and everything can be cool if ndingaya nje kwesa stream like that's what I believe in yabo into yoba mhlawumbe uba ndingafeatureisha ubani engomeni yam like mhlawumbe kanye sisebenze soyi-two like singenza something bakhona abantu and baninzi like but andifuna unimdropha kulona but mna iwish yam mna ingasendiye kwi-stream qha okay mhlambi ke ngoku wena ngoku xa uzixelela ke ngoku njengoba ikhona into ophezu kwayo uzothi ga ngoku ongathi njengoba unyaka nawo saqala nje othi noba i-single track ndingayikhupha ngokukhawuleza okanye noba i-album ndingayikhupha ngokukhawuleza ithini i-project ophezu kwayo ikhona into mhlawumbe ngabe uphezu kwayo ngoku ikhona i-single endiphezu kwayo qha ndisafuna i-beat ezoba original andifuna usebenzisa i-beat ezidownloadiweyo kakhulu because I feel like zihambe zokunika ingxaki ekameni kwexesha yabo nangaphandle kokunika ingxaki sometimes yabo sothi mhlawumbe sikwigig apha yabo uphakame uperforme ngala beat yam ndidownloadileyo yabo uqhwatyelwe la beat nomnye ophakamayo Vero phakama performe ngala phi ngoba nayo udownloadile abakayithenganga nami xa ndiphakama ke ngoyami into ayisenancasa yabo kunjalo ke mbukeli apho ngasekhaya echaza ezityanda igila apha umfoka Stux ke ndiyayazi khona ke icandelo mntakwethu apha okanye ngathi umbutho ozimeleyo oncedisana nabaculi abasakhulayo kanje ngawo
okuthiwa yiSampro. Zikhona izinto azenzayo uSampro oyikhampani enceda abaculi noba ucula umaskandi noba ucula ntoni, futhi zikhona ke namanye amaqithiqithi athi afumaneke phaa. Endingakutsho kuwe xa ngabana unalo ithuba ukuthi ke wena uzame ukusetsha ngabo, uphande ngabo uba basebenza kanjani na. Ndingenotsho ndithi ya kubo kanti uzawuthi xa ufika phaa ufike futhi still wena ungoneliseki. Kodwa ke kwesi sithuba sakho soba wena uzichaze into yokuba hayi man ndizimele akho mntu undincedisayo, yena uzawusebenza nje ngegqwetha lakho Sampro phaa. And zikhona izinto azawuziveza njengoba ne-booking ngamanye amaxesha zingavela, utsho ukuthi ke ube ngumntu ofanayo nabanye abaculi. Ukhona uSampro, umsetshe kwiindawo zonke nje kula makhasi onxibelelwano angakuncedisa naye kuloo nto leyo. Mahlambi masithethe ke ngoku ngokwe-experience, amava osowunawo nomntu othi ke ufuna ucula i-hip hop, nomuntu osephakathi kwi-hip hop othi ngoku ndifuna ukuyilahla le tawule man, ayikho le nto ndiyenzayo okanye ayizange isekelezelwe kwisimo esirayithi le nto ndiyenzayo. Mna xa ndinguGatyeni ndithi ndifuna ucula i-hip hop, mhlawumbi ungandixhobisa ngamazwi athini? Nombukeli phaa ekhaya ungamxhobisa ngamazwi athini xa esithi ndifuna ungena, nothi ufuna uphuma naye umnqanda kanjani okanye yonke laa nto nje? Yo, yabona when it comes le part yoba xa ufuna ungena, yabo xa part yoba xa ufuna ungena, like abantu abaninzi bayayenza i-hip hop, mhlambi like liyatshintsha liyatshintsha ixesha man, yabo isyllabus iyatshintsha, yabo uyakwazi ufika Google like abantu bonke be-crazy kwi-hip hop, like sonke sikwi-hip hop, then next day mhlambi sikwamapiano okanye sikumaskandi, uyabo. So umuntu uzothi ngenxa bayibona uba amehlo wonke kwi-hip hop, so naye uzophakama afuna ukwenza i-hip hop, it won't work because ayo yakho ayiphiwanga, ayizosipana, uyabo. So mna umuntu ofuna ungena yangase ungangena ba usho ngestory sakho, uba into yakho iphiwe uya kude nayo, uthi ngeliphandle lento akufaniselwana, uyabona, yakuyo unenjongo, unesiphiwo, ungathi ndibona ungandiboni ndipha undazi eyenza, ngoba sonke siyakwazi ucula, kodwa ke ucula kwethu kuye kushiya indlela oyivesa ngayo leyo ke kulomntu. Kodwa ke ngoku nanku lo sendiphakathi mna ndiyafuna uphuma ke ngoku, ngoba ungathini kum, ngoba nawuhleli because uyazazi uba ikho into ofuna ukuyizuza ngokuhlala kwakho. Kulo mntu uthi hayi ndiyathula ibhathi yam ndiyayeka ndisame kulaa nto yesiphiwo, uyabona uba ungahlala nam like sibe sicula so uthi hayi ndishaya ngoyeka ndizodiyeka tsho man. Yes, but if uyiphiwe uzophinda uzobuya, yabo uyiphiwe qha buyiphiwe uzophinda ubuye. Kulaa nto kaloku yoba akho nto ndingayenzanga, yonke into ndiyenzile, ndiwupromothile umculo wam, ndiwumakethile umculo wam, but akho mntu uzamayo ukuba kulaa nto oyithetha ye-challenges, uyabona. So sifuna ubulala esa stigma ke ngoku soba kakade lo umculo lona awuhoywanga, awuthathelwa ntweni. So sifuna ubulala loo nto ke ngoku ebantwini, into yoba italent ikhona, but ke ngoku xa bona besiza abaxhasi besiza kuthi nabonke besinika la support, singakhula sibheke phambili, sizama nako nokuyikhulisa ne-hip hop ingafi, ngoba zikhona i-genres andozozichaza amagama, zifikile zafa, but hip hop ne-gospel nomaskandi zisamile nalamhlanje, kungenxeni yoba abantu basitike kulaa nto buyithetha esakhono nokuma nesupport nokuxhasa umculo. Bakhona bebenazo izakhono aba bantu, uyabona, kodwa ke kwathi ukuthi ngoba i-industry ibaflathele nabathandi bomculo babaflathele, kwathi ukuthi iyakuphela loo ndlela kubo, uyabona. So ndilanto ke ngoko ndithi mna undixhobisa ngelithini, kodwa ke ayinamsebenzi ngoba ndiyawuva uthi umntu makasekelezele kwenantsika kwesiphiwo sakhe. Injalo ke loo nto, awusuka nini madoda, avela amaqhinga entotho viyane lokuthi beleke umntana kanti ibeleke indoda. Sibone ngawe sowunyebelezela sithi nonkala abamba ikhuba ngone ezigala qamba xabula ngone sabhokhwe sitsho ke thina ke ngoko sithi ke sithuma umntana ngapha ke ngasevenkleni sibone into uba sifumana ntoni na xa sibuya. Sukulona hle sikaXhosa sikayenza sikaRharhabe sikagcaleka sikankosi yamntu sikatshiwo sikamalangane sikangconde sikaphozima esenguye ke lo uGatyeni ukhanyile umfana wakwaMpahla madoda silapha ke kuveza ukhono TV
sihleli nendwendwe lethu apha ke uStux umfana ke ocula ke ihip hop wena ke mbukeli osandula uvula iqhosha lakho nosandula ukungena ke sesihambile sesigangathile kakhulu ke ngoku sesiya pha ke ngoku ngasemaphethelweni wedliwano ndlebe lwethu betshilo wathi ungumculi futhi ke uyakwazi ke ukucula kodwa ke ndifuna ke futhi phambi kokuba siphinde siqhubeke ke siya phambili akakuthelevandla into yokubana ufumaneka kanjani kumakhasi onxibelelwana nawe mbukeli apho ekhaya naxa ngabana ke ufuna ke umthatha aze ke emcimbini wakho azozimasa emcimbini wakho nanjengamntu ke angumculi njengoba bebetshile ethi unguzimele geqe akho umuntu ke amnika nkxaso sisitsho ke kuni ke sithi ke sithundeza ubhityo ke mathole amaduna kwethu sithi ke ningathi ke naye ningamxhasa njengabanye ke abaculi abathi bacule mntakwethu sesikhona sesiphinde sabuya njengoba ke besibalekeleni ngapha ngasekhefini naba ke ababukeli beke bakasiveza ukhono ngawubathi vandla kambalwa nje ngenkcukachazo ukuba wena ufumaneka kanjani njengoStux. Okay, sure ku Facebook ndingurhumba yokuqala Stux, then ku TikTok ninguStux ZA, then ipage yami kwa Facebook nguStux E2E Records kulapho nifumana khona ke yabo. Ngatsho ke mathola maduna akwethu sitsho ke thina sithi njengoba ke ikhona lanto kuthiwa ke unqube kanjani wenze kanjani uthi ngumculi sifuna ke ngokusivise umcwe mfoka bawo into kokuba lento uyenza kanjani njengomculi wehip hop abanye abantu abayazi kwale hip hop abangabanye kodwa ke ngoku njoba wena ukhona kululutho kubo inzuzo leyo kubo into kokuba xa kuthethwa ngehip hop kuthethwa ngomculo oluhlobo kanjani sifuna ke thina usibonise usizobele lento yakho othi wena uyakwazi uyenza sisho ke sithi intamo ndisinikela kuwe mntakwethu manza amancane baza abancane soba serious kakhulu nawuzoniphuthisa ndiyacokola usahambe sho bamba yo qhaine lupende ibounce kade inxa kwale beat yabo but same time ibounce nathi siyakhwela siyahamba sahabe sho sina sidedelana na with smart time ezindleleni ezimnyama ikhanya ilight yami ushort life sana unqwane height yami impumelelo ifika kade inqwane light yama thoma mama not worry lizovela icebo ala seyityani makaplan ndizolenza icebo nzo fika ngesaqhwitha basafithi game ilitha kade optic white heart ungayingcolise yaminute qha zeza sithi fit dance ngekho mali yophatha esikolweni was swimming with the sharks nibadala niqubhe enxwemeni qhawuke emabhandini uTastux bachana myekeni kuthiwe nanikhula nazo ziyandazi from emapekeni bulela amanyango basangcinile angcinela abazali bazowitnessa xa ndiwinile bulela ubale mini ifikile benifonela unozala enringa uthi basaphilile ndathi cha nathi siyaphila ngapha eKapa badi time akhanda ifumani biyogawula esapha maxa onke bra rhymes kums loliwe and singe lami ixesha sami stop ngqwano loliwe baphuma izithuba yami ndayikhetha kwangethuba bathi besathembiselana uthatha intshinga ndayiphuthuma kakuthatha ixesha noko izinto zashukuma andikabalisi yo hayi Nama was a kid ngoku naza wayengukid and I started up dissing abanye omrapper ngekho need never ever try to bite a hand that will feed you wish ezonhliziyo ndingazibona nibe ngo see through ubanje lento ngumntu asozigqibe ninganibulala ninifihle sendikhala so nindive lento yobusela so nivimbe bese khona abantu indawo yophephela so ni hey emakodina so nindihle ziyekile bazoyiba azayiba awusukanile madoda ndakhumbula imintwana into angazibolile mfondini hey kuyakhulwa kuyabhekwa phambili madoda iyo leyo ke imico yakhe esibonisa yona apho mfondini uStux njengomculi wehip hop mfondini siyazi ke mbuke lapha ekhaya bulindile lento lomhla wokuba avele phambi kwakho na njengomuntu ke obumazi wena
apha mbukeli apho ngasekhaya sitsho ke thina siyayazi zikhona imicelimngeni nandlela yonke uthi athi umuntu ayihambe zikhona into ezinhle zikhona into ezimbi kwangaxeshanye kodwa ke siyayazi into yokuba njengoba apha kweliphondo lentshona koloni sikwindawo yogoba utyholo ngemanye amaxesha sikwindawo ezithi ke zingakhuseleki zikhona izinto umuntu azibone ethi mna bendingayiplenanga le nto kodwa ndizibone sendiphakathi kwayo sendide ndaba ndiyangena ndithe gabhu kuyo andisakwazi uphuma kodwa ndibe nalo ithamsanqa lokuba ndithini ndiphinde ndiphume kwangaxeshanye sizawuva ke kuye ke umntakwethu nanjengomntu ke athe ke wahlala nozinze kwindawo ke yogoba ityholo apha ke empuma entshona koloni sitsho ke sithi sive into yokuba zeziphi iziganeko athe ke wazifumana siyazi zikhona iziyobisi zikhona nayo yonke izinto ezithi ke zithi ziyamphazamisa umuntu nomuntu lowo ke othe ke onengqondo ekrelekrele okwazi ukuthi aphilise umntu thina sinekholo lokuba sinengqiqo ethi ke umculo uyaphilisa sithi noba sowukhathazekile sowutheni kodwa once wamamela ingoma uyakwazi ukuthi noba ubunentshisakalo engakanani na ubuye ke ngoku ubuyele ngasezantsi uthi uthini uphile kweso simo zimvumi ke ngumsebenzi wemvumi phakathi koluntu lowo sizawuva ke nakuyo into okubana uqhubisene kanjani nesimo sokuthi ke kubekho iziyobisi mhlawumbe ubhunce kanjani yena sezibona sekule ndawo akuyo tholele duna isekwandimi senguwe kwangaxeshanye mntakwethu nazi iziyobisi nayo yonke into mahlambi ungaba wena ubulilo ixhoba leziyobisi njengoba siyazi noba lo mculo lo we-hip hop njengoba ubuzobile abantu bayithatha njengoba ngumculo ukuthi ube umculo wezikrelemnqa beyilibala into yokuba kwangaxeshanye niphilisa abantu ngengoma ngoba umculo igenres ziyohlukahlukana zininzi igenres kodwa lo uyanyevulelwa wona umculo awubukelwa ntweni mahlambi ke ngoku ne-community mahlambi ubhunce kanjani nayo kuyo yonke laa nto mhlawumbe kusithi ke babekhona abantu bebefuna ukuhlasela neziyobisi kwangapha zikhona zimile zonke ithini into ya into endiqondayo uba like ndaye ndazibandakanya kuyo ngulife weziyobisi bendisenza iziyobisi mna I think I started 2015 up until 2022 up until 2022 bendisebenzisa i-crystal meth kuthiwa yaziwa njengetsufu kapha phandle kuthiwa itek bendishaya itek ndishaya ipilisi yabo because of andizublame mntu ndizothi because of kuphapha kwam like yabo kubona abantu like besenza into then like like ungafuna uba ibharo like which is uba ibharo kokurathi but mna like I was like nah ndifuna uba ibharo like manje ngingene kwezihlangu yabo kanti ezihlangu ndingena kuzo ndiyazi uba like nditsalela amanzi ngomsele yabo because if ndikhumbula kakuhle andikhumbula uba kungumpunyaka but I think it was 2022 ngalanyaka wam ndigqibela ngayo tshaya itsofa kukho into eyenzekileyo kumoshiwe yabona abantu abatshaya abalali mos yabo so ebusuku caba khona amajita ayeaphuma ayomosha yabo and singabantu abatshaya le nto nje mhlawumbi ndiyafika kuwe emini yabo awunayo lento yotshaya unayo imali yabo qha ushota ngento yotshaya benzithi anayo imini yotshaya yabo kwiglass iteke etshaya ngeglass mos yabo benzithi nale glass ninayo amazwakala sishaya yabo mina ndihamba indlela zami ebusuku nawe uhamba indlela zakho yabo and loo nto asiyithethi kasifike sadibana apha sifika sitye le mali ndiphumula yini wami uphumo wakho because nexhala loba nawe uzongixela uba kafika abantu befuna into enje bazokunika imali mos nawe uzongixela amapharapara njalo mos xa ufuna into yakho uthetha njengobambela i-1 qaba nangulayini into yami iphi ipharapara lizoyiveza yabo so izinto esisenzayo ebusuku umosha asixelelani into esizimoshayo yabo so kukho amajita amoshileyo yabo kuzobanjwa thina kufikwa sihleli kule ndlu yethu sitshayela kuyo yabo kufika abahlala apha kwenzeka ntoni apha hayi nyani kube kusithiwa asizunenzana phumani sifuna nje uthetha asiphume nyani kube kusithiwa kulahleke izinto ndiyalo bakulahleke i-TV nantoni yabo so thina into masiyenze lo muntu uyaziwa lo muntu owenze lento masimkhangele thina siyamazi uba uphi because makuthi nihlala nonke manishaya nonke nongazani niyamazi uba uphi so into esinika yona khangelani lo muntu wenze lento and niyazi uba emva ko-10 sinifuna apha emva ko-10 wasebusuku siqona ingxaki ngokulesiyenzelwayo but make simkhangele lo muntu yabo just in case and ke ngokushiya uba animoshanga senza nganto qha sifuna lo muntu and siyayazi uba niyazana yabo simkhangele nyani kwezinye izindlu umqonqozo uvulelwe kwezinye ubuzo ungaphandle uba ufuna abani ndifuna ubani qale kusetyenzwa qha kuthiwa akekho nobukhona lo muntu qha noba qhathwa yabo so siphele singawafumani la majida enzeliweyo yabo siyolala kwikasi yamakhaladi yabo siqonda
napha kuba kuthiwe emva ko-10 sifuneka sesiyaqonda uba solimalela into singayenzanga masive siyozimela ngapha emakhaladini singazinoza because simfumana umtshita asahlala uba busuku phaa kwasa nyhani ngengomso I think it was around 4 to 5 so yeah. Sithi sisahleli njalo nje apha ePlan ikhona enye ichomi yami ehlala kula ine-family phaa kulaa kasi yamakhaladi so izokwenza into yotya cause khasitye uyabo izokwenza into yotya phaa kwayo ibuye isisele apho kule ndawo hleli kuyo sitshayela kuyo sityeni uyabo uthe ephumile umjida akhange phele ne-10 minutes ephumile kwachinoka qha kuyazazi ke into zamapharapara kuyamosha once kuchinoka eminyango uqala ukrotywa efestireni bani bangaba uyabo so kakrotywa efestireni yongabahlali enye kwachuzwa umsesidi and ke ngoku uyayazi bazibheki abahlali and siyayazi ke ngokuba sinento besiyithunyiwe thina uba masikhangele umuntu omoshileyo so emva ko-10 qha ke ngoku understand uba why ke ngosizode kuzokhangelwa thina engathi lento yenziwe sithu yabo hayi nyani bangena abahlali ngaphakathi yabo ngabikho ndawo zimele benqona he ndixakiwe obvious musikufunwa thina ngabahlali bakuthenga enqini apha wachuzwa amangena ekamereni ndingena etoilet yabo bekuvulwa nyani bekusithwa nango nditsalwe yabo xa ndiphuma yo abantu abangakanani qodululwa yo abantu abangakanani and ke ngoku nami ke ngiphuma sendiphako hayi ndaphuma sendibaleka qola ndikho kwalento ndiyibalekayo abantu bandixinile kwabantu hayi ndayigqitha enye qha yayifake ibharaklava yabo zange ndiyibona yabiphethe itompara khona laa nto yokhupha izikhonkwane ithe yandiyeka nje ndadlula yalayisho kokuqala entloko Davey yondaqonda bona ngoku ngifumene ngokhala chifi ndiyaziva kwangondibalekayo uba ndiyabhadazela yasisho sesibini andisifanga okwesithathu abe seyindigibisela ngale tompara cha ndiyango lo ngitripleyena betheka ngesilevu yabo masenze abamafutshane sitsho ke ngomntakwethu sithi ubhunqa kwakho kuyo yonke lonto kube njani ngoba uphuncuka kwapha abantu abanenhliziyo ethe xa uyibalisa ngohlobo uyibalisa ngayo sophunukile ngoku ubungenile waphuncuka so kawuqwela nje lo ndima mhlambi wena waba nesifundo esithini kuyo yonke lonto ngoba siyayazi ba ubulixhoba lazo wabhunca kuzo so isifundo osifundileyo kulonto na njengomuntu ophila ngomculo mhlambi umculo wakho ungabe ubest kulonto yokhwebula abantu kweso simo sabo sezinto ezimbi ngaye isifundo enesifundileyo maleke ubomi bufutshane bro yes ubomi bufutshane stay kulini yakho hlala kulini yakho like subona ngenxaba ndisenza lento nawe ufuna ukwenza lento because of mna ngizokuthatha uba uyibhari mna like ndabona uba ibhari ku right ulife webhari uslow kanti oweclever ufast and uzosoleka ngongo mbukelo intanda apho ngasekhaya sahleli naye ke uStux apho ezoba echaza into oba begaxeleke kanjani kwisimo seziyobisi waba uphuma kanjani kwangaxeshanye ke sisitsho sithi apha ekhaya mntakwethu nawe ke dadwethu nawe mzali nawe auntie naye wonke ke umuntu apho ngasekhaya sisitsho thina sisithi sile nkqubo kasiveza ukhono iziyobisi nayo yonke into azinambuyekezo koko ziyamdubalalisa isiphetho sayo lonto ipolisa lona liyabenefita umantyi uyatya nabo bonke ke abantu bezifundiswa bayatya ngoba babamba umuntu ibe sisiphumo ezo ubomi bomuntu bebuyaphelela phi ejele ngongenzi kakuhle isikhono sakho sanele wena into kokuba wena usiphilise ngaso ubeke ukutya etafuleni hayi ngokuthi ke umoshe uluntu kodwa ke novuyo ke naye umntakwethu apha xa ethi uphumile akaselilo ke ngoku ixhoba leziyobisi uzenzela nje umculo wakhe nganjongo zokubeka isonga etafuleni nenjongo zokunwabisa ke umphefumulo wakho sitsho ke thina ke matholanyong ngande kudlelana ngelixesha sithi ke indaba zali basomakoti eqhwesha mna ndingugatyeni undondela umama lunkomo zibomvu omnye bomsingana ndingugatyeni inkunzi ebomvene etshobela imhlophe ekhula ngaphambili enye zibezikhula ngasemva ubhuzubhuzu umdlungodleka nonto uzambetha zethu uzayithetha inyaniso nindazi kwela cala likamaskandi kodwa namhlanje sente gqututu ndaba ke kweli cala ke le hip hop ndihleli ke naye apha ke uStux esizobela amavandakanya amahlande enyuke kadliphi noMosquito endimeni kamculo wakhe we hip hop ndithi ke mna kuloo ndawo leyo kamnandi.